أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نويت التعلم والتعليم، والتذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والحث والتمسك لكتاب الله وسنة رسوله، وابتغاء مرضاته وثوابه. وبالسند المتصل إلى أساتذة المفسرين لكتاب الله تبارك وتعالى، وأدام النفع بهم وبعلومهم في الدارين آمين. قال الله تبارك وتعالى: ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Kwezi watukufu, ikao ndo mrishiliao makati yanu, wandzani wazee wahatru, mafundi wahatru, wadzadze wahatru, wandru ikao ndo mdudungao, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Edarsa yaho usiku wa leo unu, ikao ngealikianao no usiku ye tsumu yandisiwa harimwa ye masiwa yahatru. Edarsa inu ngendjiao harimwa ze darsa razandisa randzi ndo mfariki wa ne dunia wa Mufti Sabik, الدكتور شريف طاهر بن أحمد مولانا Mwinyi Bahsan الطيور الأزهري آل جمال الليل. Ebe nge usiku wa leo unu, unu usiku mashuhuri hakuu. Hauka ika ubidi ke makati yanu, mze wahatru, Sayyid al-Mufti Sabiq, nge harimwa msihiri mtukufu wa Ntsudjini, ngusomeso emirongo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ebe nge wajibu hatru dju haudunga ula mwendo wahahe, ridunge izo ikao ndo yakarisomesaso, baanda apvo ritowe oharimwa haina pvahanu pvontsi pia za ladhimu uzende. Haswatan tsizionesa oharimwa edarsa nifanya usiku wa handani, yauka Sayyid al-Mufti, ye mze wahatru, ye fundi wahatru, yariwangalia arasoma. Tsimonesani uka ngamina nuskha, yaani exemplaire, yahe Qur'an yaifanya, yahe tafsiri yaifanya Komori, ikao ifanyiliwa munakasha, yaani mashindano ya mtihani wa doctorat iho Farantsa, harimwa université ya Sorbonne. Wakati nenda mwanese hazi iyo, wakati parise hazi inu ngamwifanyo, tsimwambeni uka hanambia ndo ukaya, هذه بضاعتنا ردت إلينا. Inde maadini yahatru yariredjei. Enge itsoka pvanu wayi mwana Mkomori, nde yaundre hazi yahangu inu, yairenge yaifanye hazi, yaifanye djindruwo, ntsodjo katsi djibiwa. Tsi baho yaka leo, ihondra na mwana hangu, mnashioni wahangu, ebe nge yawo, هذه بضاعتنا ردت إلينا. Hambia hadithi wakati wo uyo, yauka wakati yaka Zanzibar, yaka usoma usoni mwa mdjomba hahe. Mdjomba hahe, Said Mustafa bin Jafar, kamdru mdru hazi, sha hakana ila wazungu wambao liberté yahahe. Hafanya hama Mtrume swalawatullahi wasalamuhu alayhi. Haka hwendo shiundoni, ye hule izindru ebaliye udjo dahoni. Wamaka wala waka ما لهذا الرسول, we mtrume hindri, mtrume ikao ngwendo he mindru, yende shindoni ya ule zindru yabaliye yadje. Yatsupveshwa malaika wado zifanya. Ebe nge wazee waka udunga ye swifa iyo. Basi mdjomba hahe haroha hende ho shindoni. Hende ya ule na zindru hahe, nge mndru mndru hazi, nge mwade hende hadanguha. Haralwa ni mndru wa shihula. Hambaliya hadja naye ho dahoni. Ye kabila hahe kabila ni ndrwadjina. Hamba haukaya, bo yalamu, hamba aya. Tsidjibiwa hakusha, tsidjo katsidjibiwa kabisa yenge yakanirwawa, woyi mndru ndami. Ebe nge he namna iyo, Said Twahir, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, hanambia haukaya, hadjibiwa woyi yakaya, tsiparisa ye hazi iyo, tsifanyiliya shindru. Hazi iyo tsa inu, ngiyo na kiasi ya juzu 15. Wa imma hazi pvanu mana mada inu ngedjo ladhimu iyo ruha hambali. Yo nde mana ikao, izo ndjoka uhamba pvanu, ndizo mze yatsohamba waye Said al-Mufti. Ntsina ka hondjeza mbano ngo, ikati nizo ikao hazamba tsizandziha ngizo pvanu. Karionao, opvande udzima ngapvo ye aya Qur'an, wodju ngapvo ye tafsir ya yamba shingazidja, rayandziha, apvontsi ngapvo ye tafsir ha kizungu. Ebe nge he namna iyo, insha Allah, ngamdjo sana nitekeleze o urumwa unu. Basi mwanesani ndro uka mwaha djana pvwana wambia ukaya e darsa ya haho ifanya na yandziha, ngamdjo utoleya yo udjo i so onese wa Komori, o usiku djo kandise tsumu, yaani o ndo usiku wa leo unu. No hanambia haukaya, ntsu amini uka mdjo kana mo, nike yapvo sha tsi unika reza radhi, Mwenyezi Mungu adjaanlie ufanya hazi iyo hata ikamilihe. Nge kwezi ngamdjo towa ushahidi, ukaya ngapvo wandru wararu waripara, randzi rifanye darsa ila, warambia huka, waono ono mze mufti, mufti sabiq, harimwa ru'ya. Hawambia huka hindri. Mba e mana hindri ni wa wandru walona fidjo ihu. Wambia uka wana tsi le fidjo, hauka hunu ngasi harimwa raha, ngasi harimwa nyumba za dhahabu, za nyido wo ndrovu. Izo wandru wararu watowa uthibitifu uwo, waripara, warambiazo. Nge kwezi Waislamu, ngarandisao e darsa, harimwa mukaddima wahayo. Yaani introduction ya hayila darsa ya leo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu adjaanlie randise Surat al-Baqara leo yinu, wa imma ngarandisao o mukaddima ngeridjo ndjiye harimwa tafsiri yahe sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haribeshe Qur'anil Karim. Kalamu, Mwenyezi Mungu habeha mrongo wahe uwo, ili udje ukaye ndo dastur wendese wanadamu harimwa shipvandre sha ntsi. Nariwangalie sisi haina mndru ikao hende harimwa ntsi, ye hende harudunguze kanuni za hula ili yadjo ushinda yaenshi ha usalama. Ebe nge he namna iyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haribeha harimwa shipvandre sha ntsi shinu, baada ya yapvo, haribesheya mtrume, mndru wa kamili yadje yarisome, e namna ladhimu rikayo harimwa shipvandre sha ntsi. Hamnika na shiyo yadje yashieleze. Ngarona wondro, sisi haina mdzima, ye hena baba hanu, yahula mna hindru, harimwa duka, ye unikiwa ye mode d'emploi. Yaani, nde namna ladhimu urumie ye mashini ila. We kunikiwa mndru yadje yaeleze. Yomkinishiha wakati kapvadjiri mushkil. Sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yariumba, yaumba shipvandre sha ntsi shinu, yaribeha, harinika shiyo, yaani manhajullah fil ardi. Nde programme ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ladhimu irumishihe harimwa shipvandre sha ntsi. Mwenyezi Mungu haribesheyayo ili ridje ridunge riokohe. Eka ridja rifanya bataani yapvo, bo Mngu ahipvendze ngapvo usi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha Mwenyezi Mungu djaaliya yarike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ustehi za hambwa harimwa isho isho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifu Mtrume swalawatullahi wa salamuhu alayhi, pvo yaka humbeha, yadje yarisomese isho isho, ila manhajullah, ila programme ya Mwenyezi Mungu, ila feuille de route, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibeha harimwa shipvandre sha ntsi, harambia ukaya hindri, لقد كان لكم في رسول الله. Nganyinao harimwa mtrume mtukufu woyi, uswatun hasana. O mwando mwema mdunge ili mweshi. E namna ya hula, e namna ya uvaya, e namna ya ulala, e namna ya usafiri, hata he namna yontsi pia pia, mwandzo mweshi hunu duniani, tsimbesheyani shiyo, tsirudi tsibeha mfundi yadje yamsomeseni sho. He namna iyo, wanazioni, e maswahaba, no wanazioni ka wadungu Mtrume swalawatullahi wa salamuhu alayhi, hata wadje waswili, usiku wa juzi, ye nyora ila yaka uzimiha ye ziungo, wakadjuma urisoma, e namna ya ladhimu rende, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarike radhi nasi, oharimwa ye dunia. Hena maiyo, Mngu ngwambo kairi, قد جاءكم من الله نور. Mnyezi Mngu hambeshiani wewu, hambeshiani mwenje, وكتاب مبين. Hambeshiani shiyo ikao, sho ipvenufu haku, haku. يهدي به الله, ye shiyo isho, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haka ushibeha, yadje yaokowe wandru. Yadje wafanyile ila rambao, ye kimanga orientation, oharimwa ulimengu unu. من اتبع رضوانه. Haina mdru ikao ngudjo dunga ze radhi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, سبل السلام, yadunga ye ndzia ya khair. Tafadhal. ويخرجهم من الظلمات. Baada ya wandru wanadamu walo harimwa ezidza ikao ndo wadjihundrao. Hauka hunu duniani, haina mdru yontsi pia nge harimwa hidza. Nge yapvo ngushiwono. Ngashimwendesao eshe hidza isho. Imma nde mwandzani waho, imma ndo mdji wahaho, imma nde lebia laho lontsi pia izo zidza ziruvu. Eka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala kadjandjia wo hari ya uka mwanesizeni. Na ngurambiao ukaindi, قد جاءكم من الله. Mwere woso ulawana na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, نور, mwenje, o mwenje wo mdzima. Hunu duniani ngasina wandru wendji waronesao ndzia. Ngapvo waronesao ndzia ye ndjema, bo Mngu hapvendze ngapvo ika ngwaronesao ndzia mbi. Mkini wafikiri uka ngwa harimwa ndzia ndjema. Sha e ndzia ye ndjema نور, yo nuru, yaani ye kalima, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala tsolifanya kalima lo mufrad, yaani ngilo dzima basi. Ha? Na dhulumati ye zidza zo zindji, hauka ngasina wandru wendji warishangira hunu. Wandzo waripoteze. Sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaindi, لقد جاءكم نور, tsimbeshiani mwenje, وكتاب, na shiyo, مبين, shipvenufu haku haku. يهدي به الله, eshiyo isho, Mnyezi Mngu yahokowa, من اتبع رضوانه, wala wadunga ze radhi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, harimwa ye ndzia ye ndjema. ويخرجهم, yawatowe kadhalika, من الظلمات, harimwa ye zidza ikao ndo waliyo. E aya inu ngiyo harimwa Suratul Maida, e aya ya 15, hondre aya 16. بإذنه, he idhni ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ويهديهم إلى صراط مستقيم, yawabaliyo hari wenda harimwa ye ndzia ya nyongoha. Be ngamomba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala rike mengoni mwa wandru ikao wanyongoha harimwa ye ndzia, ili ridjo hundra o msanganyiho hatru na Mtrume salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tsionesa mwando ni ukaya, ngari fasiriyo, ngarisomao, karitsu fasiri, ngarisomao ye tafsiri yafanywa ni Sayyid al-Mufti Sabiq. Na ifanya hazi harimwa djinduo la doctorat ya waswili. Wa imma kabla redjandjia ngamwoneso mukaddima ikao haufanya harimwa darsa zindrwadjina, eka rundro wakati ngaridjo andisa Alif Lam Mim leo, e fasiri yahayo, katsi nde hali ngaridjo dungia maudu, insha Allah. Al-Qur'an, ye Qur'ani inu, ikao منهج الله في الأرض. Shinde shiyo sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Yashibiha shidje shike barnamaji hatru harimwa shebane sha ntsi. خير كتاب. Isho nde shiyo sha kheri أنزل على أشرف الرسل إلى خير أمة أخرجت للناس. Shibeshewa mtrume wa kheri, shibeshewa o wanadamu, ikao hamada o kwadjadja harimwa shebane sha ntsi shinu. Shidje shirokowe. وإنه لتنزيل رب العالمين. Eshiyo shinu, shilawana na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, نزل به الروح الأمين. على قلبك, shibaliwa ni mdru mwaminifu haku, Jibril, على قلبك, udjo harimwa shefuba shaho bo mtrume, لتكون من المنذرين. Udje uke mengoni mwa wandru ikao ngwatahadharishao wandru, بلسان عربي مبين. Ishibewa ha lugha ya Kiarabu nyipvenufu haku haku. Pvenge ngadjo shuhudia ukaya Mufti Sabiq, mengoni mwa wandru ikao wadja waunishia ye Qur'ani oharimwa emadjoma yahe ntsi yahatru. Usiku wa leo unu, makati yanu, omdji mtukufu wa Ntsudjini, ikao bidi ike enuru ila idja, wakawona ze nuru zila, ye sirikali wakahudja, wangazidja wakahudja, wandru wavaye mavazi mema, wadje bala washangiriye ye Qur'ani al-Karim, wakati ikao ngehe yawo ho ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. أنزله الله تعالى, Mnyezi Mngu habeha eshiyo shinu, ليكون دستورا للأمة, shikaye ndo directive, shikaye ndo wonkofu waho umma kamili. Shoko wandru, yaani ila wazungu wambao feuille de route. وهداية للخلق ليكون آية على صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. Shikaye wadjau ndo ndo burhani, ndo preuve ya uka Mtrume swalawatullahi wa salamu alayhi, لا ينطق عن الهوى, ye katsu amba izo yandzao hama ndasi, إن هو إلا وحي يوحى. Haina ndrongoo yazambao zontsi pia, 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 uwo wahi yabeshewa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. قل, wambie bo Mtrume, لئن اجتمعت الإنس, wambie ya Muhammad swalawatullahi wa salamu alayhi, uka enge wanadamu wontsi pia watsanganyiha, والجن, ne madjini, على أن يأتوا بمثل هذا القرآن, wadje wapvehe Kur'ani hama nda yinu, waipange, لا يأتون بمثله, kwadjadjo shinda wadje na hama ndiyo, ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Be ishe wafungatsana emasa ili waifanye. Yo nde mana ikao ridjo angalia sha karidjandjia iho, alif lam mim. Mnyezi Mungu handisa ha harfu ndraru. Izo Waarabu kabla Mtrume swalawatullahi wa salamu alayhi kwayaparo ziona. Na Waarabu wakana wanu ndro ramba uka ashabu al-muallaqat. Ndo wandru waka wadjizi harimwa uhandziha, harimwa lugha, basi e lugha yawo yo djiba hata irengwa yandzihwa, wailembezo harimwa Al-Kaaba, wayandziha ha madji ya dhahabu ili ike pvala. Ze poemu zaho zilike pvala, Waarabu ndo djo wezisujudia. Basi Kur'ani idja, alif lam mim, idja ipveha, iwatore ya kwadjashinda fanya ndrongoo hama nda izo. قل, wambie bo Mtrume, لئن اجتمعت الجن والإنس, ngeno wanadamu wontsi pia ne madjini watsanganyiha. Hama leo, ngapvo wandru ikao ngwaremwa usilamu unu. Waremwa usilamu hata, ngasina kiasi karne hwenda karne 14 hwenda 5. Usilamu ngosungu hundra ngamvu. Hene mndru ya urenga usi, ngiyo hama mndru yarenga bo yalitra madjini, yalitra baharini. Ulisisi hamba nilo tsomba lihahadju. Wandru wakao wahimi wareme Kur'ani, wandru wao wapvurihe manyo, wende zao, e Kur'ani ibaki ngiyo yapvo, ngasina karne 14 hwenda. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapvehe Kur'ani inu, ili mnu Islamu yadje irumishihe, yahundre thawabu hiyo. أنزل القرآن الكريم لتدبير المسلم آياته. Mnyezi Mungu hapvehe Kur'ani inu, ridje risome ze aya, rizifikiri, e ngazarambia ndrongoo nyindji. Rielewe maana yahazo. قل, wambie bo Mtrume, كتاب, isho shiyo, أنزلناه إليك, riupvesheyasho ya Muhammad, swalawatullahi wa salamu alayhi, مبارك, shiyo sha baraka nyindji. Hauka waitso isoma, amba alif lam mim, ze harfu ndraru izo, haina harfu yapvo, yo hundra thawabu 10. Yapvo tso amba alif lam mim, izo thawabu 30. Fatsuze kama ala Muislamu, o mwezi unu, hasome Kur'ani kamili, ikao ngi pangiha ha aya 6000 hwenda, 6600 hwenda pvo dju yapvo. Yapvo izo thawabu ngapi mwanadamu ikao ngudjo zihundra? أنزل القرآن ليعلم به المسلم. Mwanadamu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapvehe Kur'ani inu, ili Muislamu yadjuwe ukaya ndi yahalalishe za halali, ويحرم حراما, yatawe za haramishiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ويحكم, yahukumu he Kur'ani iyo. Ha? Iyo nde maana ye Kur'ani yahadja. القرآن, Mtrume swalawatullahi wa salamu alayhi ngurambia ukaya Kur'ani inu, حجة لك أو عليك. Ngedjo hurumishiha hau pvo ike hule nawe, yutaabishe. Kaurenge Kur'ani hurende uka we mwandzani mwiyo, maudu tswa kiyama ngedjo shafia. E kaurende uka wewe, urenge Kur'ani, sha kutsuirenga, wairumilia, uhaladhimu ngedjo ukaya nkodo nawe maudu ntsiku ya kiyama. Ha? Mnyezi Mungu ngurambio harimwa Surat Taha, مني هدى, wo wokofu nguwo na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فمن اتبع هداي, ye mndru ikao ngudjo dunga wokofu wahangu, فلا يضل ولا يشقى. Kana uparo taliwa, kana uparo angamiziwa, wala kana uparo enshi nayi hunu duniani. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio ukaya ndi, وقد سماه الله روحا. Mnyezi Mungu hapare Kur'ani ukaya niyo para ruhu. Ha? Liye, hauka ngedjao iendese uhayati wa mwanadamu. وكذلك أوحينا, hena mna rupvesha bo Mtrume, إليك, haho dju, روحا, rupvesha ya roho, من أمرنا, lawana nasi, wengine mwanadamu ikao katsina relation, yaani katsina alaka ne Kur'ani, wo mndru ikao hapotelewa ne ndziya. ما كنت تدري, kudjaka udjuwa bo Mtrume, ما الكتاب, eshiyo shika hindri, kudjaka udjuwa. ولا الإيمان, wala kudjaka udjuwa iman, sha ridja riusomesayo, wala weshiya shiyo na Jibril. ولكن, sha pvo, جعلناه, ridjaanliye sho isho, نورا, wo ndo wewu udunge, harimwa mavazi yahaho, harimwa ho hula haho, harimwa makalima haho, harimwa mwendo wahaho. Upveshwa nur ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapvandru hunu ono kayi nuru ngiyo hapvo, wandatsaha wandjahidzani. نهدي به, ngarokoao he nuru iyo, من نشاء من عبادنا. Uwo rimwandzao harimwa warumwa wahatru, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo djaaliya rike mengoni mwa wandru wao. من فضائل القرآن. Mengoni mwa ze fadhila zahe Qur'an. Tsi ndo uka itafsiriwa bahi wandru waishiye. اقرؤوا القرآن, namsome Qur'ani inu, فإنه, hauka iyo, يأتي يوم القيامة, ngedjo udja maudu ntsihu ya kiyama, شفيعا لأصحابه, idje ishafia wanyiyo. Apvo leo ngasi makini, ya uka Said al-Mufti al-Jumhur, al-marhum Said Twahir, mndru kawa harumishe Qur'ani, haka ulala hiyo, yedjuwa hiyo, ye Qur'ani iyo imdjiliya, oharimwa le kaburi lahahe, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udjo mdjaaliya, ruwa ritrende wadzadze hatru, wababa hatru, hata haina mndru Islamu, ye Qur'ani mshafiyo, insha Allah, insha Allah Ta'ala. يؤتى يوم القيامة, ye Qur'ani ngedjo udja ntsihu ya kiyama, وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا. Yendelee wala wandru ikao waka huirumisha harumwa ye dunia yinu. Haswa hata Surat al-Baqara, djuko mtafsiri pvanu. Idje imunishiye nuru, imtsashiye maghfira usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia ukaya hindri, خيركم, wa kheri harimwa nyi, من تعلم القرآن. Nde yasoma ye Qur'ani yinu, وعلمه, yaisomesa. Eka ndeno ngarimwa masiwa yahatru, ngarihundrao Mufti al-Jumhur, hadja, hasomesa, harimwa mdji wa Ntsudjini, usiku wa leo inu, ye nuru yadjo ka mdjini iho. Sha kayidjazimi hauka isha roha nde ziungo, sha ilimu ibaki ngendao. Ye Qur'ani ngedjo udja maudu ntsihu ya kiyama. Ya Mnyezi Mungu, ya Mnyezi Mungu, pvaza mndru yakaudo nsoma, umkaze tadji pvo itswa dju. فيلبس تاج الكرامة. Mnyezi Mungu ngudjo renga tadji ya dhahabu ya karama, mkaze mndru wola wo itswa dju. Hawe yado soma Qur'ani al-Karim. Ile Qur'ani ndedjo kodje itsaheza ndrongoo izo. ثم يقول, irudi yambie Mnyezi Mungu, يا رب, ya Mnyezi Mungu, زده, zidisha daraja tsena mndru woyi. فيلبس, yarudi yamkaze karama, ani tadji ya saya, grade ya saya, haya karama hapvo yatsuko some Qur'ani. ثم يقول, imwambie uka, يا رب, Mnyezi Mungu, ارض عنه, karadhi ne mndru woyi umtriye mbepvoni. فيرضى عنه, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaradhi ne mndru wola. فيقال, ngudjo ambiwa ukaya hindri, اقرأ, soma Qur'ani pvanu apvaha. وارق, urenge ascenseur udoheye, uhadju iko. Yapvo rangu mfumtsandradji ha Said al-Mufti. E Qur'ani ila ngedjo motso isoma no he harimwa ascenseur, daraja ha daraja. يقال, yambiwa uka, اقرأ, usoma e Qur'ani, وارق, udoheya daraja. فيزاد بكل آية, haina aya udjo hisoma, حسنة, ngudjo ndjeziwa hasana, ngudjo ndjeziwa daraja tsena, grade udoha pvo dju. من قرأ القرآن. Ye mndru ikao hasoma Qur'ani inu. فاستظهره, hairenge haitowa mwa shefuba shahahe. Yadjirumiliye, yarumiliye wandru wahahe. فأحل حلالا. Hahalalisha za halali he Qur'ani. Haramisha ze mbi, أدخله الله به الجنة. Mnyezi Mungu ngudjo mtriya mbepvoni. Yo daraja nkuu hakuu hakuu. ويشفع في عشرة من أهل بيته. Yanikiwa carte blanche. Subhanallah. Yende yarenge wandru wahe, wandru 10 wahe famiyi yahe. كلهم, ikao wontsi piya, قد وجبت لهم النار, wastaki wandje mroni. Ngudjo watowa, ngudjo nikiwa carte blanche yende warenge watriye mbepvoni. لا إله إلا الله. Eyo daraja hindri, أخرجه الترمذي. تلاوة القرآن, e Qur'ani yinu lazimu risome, ili rihundre faida. Mngu ngurambia ukaya hindri, إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Ho masihuni, hundo mwanikiwa daraja nkuu kabisa oharumwa e Qur'ani yinu. Yuna, ze jitihadi mdjo zifanya, ngamdjo hundra thawabu zindji ho masihuni ho. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadja iliya. Narangalie ze miracle za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridjaribu sho wade unu. Karitsudjuwa anda mwedje ndo djo kohenda haraka. Yule mana ikao tsikana ididi, ba ngamwandiso, ba ntsuandisa, iba tsistahiki, hakika, nihimilie ze ndrongoo zinu, zakafanywa ni mze wahangu nizifanye. Sha tsitsono kaye ntsinikiwa dhwamana. Eka tsidja tsifu harimwa wade unu, yapvo ndjatekeleza ye ahadi. Be ngo tsomuka, ngaladhimu nifanye, uka ntsudjuwa amdjo kaenda wakati hindri. Apvaha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadja iliya, ribalilio malahoni ngasi harimwa confinement. Yapvo ika ulazimu, iyo bahati nkuu, rike djumwa usoma Qur'ani. Yo rinkuwa funvu kuu, hauka wakati mdru adjina, rika harimwa ishtighala. Usiku ula pvadja mnashioni mhuu, ya lasuli hadja Farantsa ngufanyo muhadhara. Halafu wandru wamuzisa uhunu ngaritabiha, wo ze swala wakati na zila, nyinga nyinyi ho, hamba, wallahi, nyinyi hunu, swala yahanyu, nganya daraja shihwi hanasi. Hauka si ngasi Makkatal Mukarrama. Ngasi harumwa ze ntsi zahatru, karitsina pvanu kweriziyawo. Sha mndru nange Ulaya, ngwandzo adunge train, yende yapvihe, yende hazini, aredjei. Kutsundo wakati, wakantsi waabude Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila mna ladhimu. Leo, Mwenyezi Mungu hadja hapanga namna ukaya, rinikwe mbewo. Ha? Ridja ribalilwa malahoni hatru, risome Kur'ani, riswali, rangaliyane. Subhanallah. إن قرآن الفجر, ye Kur'ani mdjo soma pvo tasi, كان مشهودا. Iyo yona wendji wa uoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguiwono, ye malaika waiwono, ye Kur'ani iyo yona wendji wa daraja. الذين يذكرون الله قياما. Wandru ikao ngwavumbuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wahimi. وقعودا, warudi wandru wala wakantsi, وعلى جنوبهم, walala ngwasomao Kur'ani. Si ngasina canapé na izo ntsi pia ridjo rilale dja udo soma Kur'ani, undra ze fadhila. Wandru walala ngwatsunga la télé na YouTube, ngala nyadaha na zila wanga djamba indi. Ze nyikumbi. Ha? Ridjo lala mwa canapé, ze canapé zinu, ze frigo zidja shahula, na madji ya sukari, na hayi na hayi ya sauti pia ya kheri. Yapvo ritrilwa pasheni, rihundre mbewo. Sha مع الأسف الشديد, nga wandru ikao ngwapviro bavuni. من قرأ القرآن, mndru yasome Kur'ani inu, وعمل به, yarudi yairumia. ألبس والده تاجا يوم القيامة. Ngudjo nda kaze wa mzaya taji ya dhahabu harimwe zitsoma udu ntsu wa kiyama. ضوءه, ye taji iyo, wo wahayo, subhanallah, أحسن من ضوء الشمس. Wo mweu haku hano mweu, hano wo wahe le djuwa lilo pvanu apvasa. Mndru yasome Kur'ani yairumia, mdzadze hahe na mbaba hahe. Maudu ntsihu ya kiyama, ngwadjo ukaziwa ye taji iyo. Ikao ngedjo uwala umwalo wahawo wo mwindji haku haku, hane le djuwa liwalao. لا إله إلا الله. Narangalie Said el-Mufti, zidjitihadi azifanya, asomesa Kur'ani, mwezi wa kamili. Nuru yaka undji mdjini Ntsudjini. Ha? Yenda zayo, leo wa Ntsudjini ngo yapvo, inuru yila kaitsi yapvo. Hauka ezi ngozi roha, apvaha inu wabakisha ila mdiso wahahe, zila athari zahahe, ila ilmu yahahe, ilazimu rirumie, rihundre ezi makswada yontsi pia. أحسن من ضوء الشمس, le djuwa, e taji iyo yo wala haku, hano wo wahe le djuwa. في بيوت الدنيا, harimwa malaho ya hunu duniani. فما ظنكم بالذي عمل بهذا. Ngarifikiri ndi, ndrongo ndini ya mndru ikao, hatsoka djumwa rumishe Kur'ani. Ha? ما لكم كيف تحكمون. Ngarifikiri dje. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. Kapvatsi wanadamu ikao waundjiliana harimwa daho, harimwa malaho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, يتلون كتاب الله, wasomao eshiyo shahahe, ويتدارسونه, ngwashisomao, بينهم, illa ndo uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguwapvesheya as-sakina, hawapvesheya amani. Engele mndru ende pvo msiri djuwa djumwa, wa Ntsudjini hadjo rambwa uka ngapvo différence, ngapvo tafauti baina djana na leo. Au kapvaka mndru pvanu hakaunishiya mdji unu, hakaunishiya ntsi inu, haroha hende zahe ziungo. Ribaki ngasi wasi tsi hali inu. Eke ena mndru ikao ngusoma Kur'ani, ndena mwananya dahoni, msirini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia uka hindri, أربعة أنواع من الكرامة. Ngunikiwa karama nne. أحدها, ya handani, نزول السكينة. Mwenyezi Mungu ngupveha amani pvanu. Era ngena pwepwe ya roho pvanu hali inu. Hama ngari ventilateur. Artificiel, naturel. الثانية, ya pvili, غشيان الرحمة. Mwenyezi Mungu ngutsorupveshe rehma yahahe. Randzi ukati rakantsi pvanu tardja djuhi. حفت الملائكة بهم. Ye malaika wadja warizingiza, ngwabaliao ye Kur'ani na hama ndapvo ratso uhudi unu, uheya uho wa mawingu. Yani, ذكر الله لهم عند ملائكته. Mwenyezi Mungu ngurivumbuo usoni mwa malaika. Kongre malaika, ngarivumbulao pvahanu yapvo. وشاعه عليهم فهنيئا لهم بذلك. Lazima hu ridjibiwe, haina mndru ikao ngudungo ndziya hama nda iyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadjasaza, urambiya zi habari zahe Kur'ani inu. Urambiya uka hindri. إن في ذلك, harimwa ye Kur'ani iyo, لذكرى, ngapvo beshelezizo, لمن كان له قلب, haina mndru ikao ngena roho. Ngapvo mndru ikao ngwahundru ne kwatsina roho. Ngariono ngwendao ndziani, ula kwatsina roho. Kwatsuishi zo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambiao wengi. Benge Mungu wao kendi. إن في ذلك, harimwa ye Kur'ani iyo, لذكرى, uwo mtahadharisho, mweshelezizo, لمن كان له قلب. Ya mndru ikao ngena roho. أو ألقى السمع, na mashishiyo, وهو شهيد. Nge yapvo nguishiyo mbano ngo yashuhudiye. Inge leo, ridja ngapvo mndru mdzima oharimwa ye dunia ngurongozo. Mndru star. Sontsi pia turambiwa ndo rakensi rishiye. Na hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngurirongozo, ngurambia ukana mdje nimwokoweni. Mtsende hule, na mdje mwohokohe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa imma, Mtrume swalawatullahi wa salamuhu alayhi. Helu angalia hundru harimwa ye kaumu yahahe, pvaka wandru ikao kwadjaka udunga ye Kur'ani. Haka ulila matsozi. Juzi Said al-Mufti hamba ukaya, tsidja Komori tsikandza no usewa Komori ukaya. E dini yo ndo uhayati, uhayati yo nde dini. Sha hama wa Komori ngwao watsuelewa. Pvande uwu ndashinda na weleza, kwashinda welewa. Heleza, sha kwashinda welewa ukaya uhayati, yo nde dini, ne dini yo ndo uhayati. Ebe nge wandru wala, هجر القرآن, watawe Kur'ani wende zao. Waihujuru. Ngwahujuru Kur'ani بقراءته, watsohisoma hata. Warengeza ukaya, zo ndrongoo zatru ngizo harumwa réseaux sociaux na ndrongoo zindru shina. Ngapvo ikao waitawa kwantsi, hata huishiya kwatsu wandza waishiye. Ngapvo ikao wahujuru بالعمل kwatsu wandza wairumiye. Na pvanu Kur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapveha, idje rirumishiye, irenge ike dalao. فمن لم يقرأ القرآن فقد هجر. Emndru ikao katsome Kur'ani, wasa haitawa. Ebe nge Mungu ngurambio kendi. Mtrume swalawatullahi wa salamuhu alayhi kavumba harumwa, kahamba harumwa Suratul Furqan, hamba ukaindi. وقال الرسول, Mtrume hakabila hamba, o Mtrume, e Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mfaume wangu, إن قومي, wandru wahangu, اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اتخذوا, wazi rantsi ye Kur'ani waipva dingo. Sisi ngasi hunu, ngarishiya ndrongoo zindru shina. Na Mungu ngurambio ukaindi, harumwa surati Yunus, يا أيها الناس, enyi wanadamu, قد جاءتكم موعظة, mbeshewa mauidha, من ربكم, yalawa ne mfaume wanyu. وشفاء, ikao tsi bahi ilo dalao, لما في الصدور, ya zila zilo harumwa zifuba. Ande ze roho zahatru. Leo ngasina roho mbi, wala katsuandza wane wola, wala hasisa heza, kwatsuandza shiliane, undo kenda ukaze zila zilo harumwa zifuba, nde ze roho ngizo na uwade. Na uwade uwo le dalao, Al-Qur'anul Karim. شفاء, ilo dalao, لما في الصدور, wa zilo harumwa zifuba zahanyu. وهدى, wo wokofu, ورحمة, yo rehma, للمؤمنين, yaho wale ikao waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وننزل من القرآن. Risisi, ngarisisa udahima harumwa Kur'ani. Yaani, tsi nkado ndzima, sha ngizo djumwa usiha. Harumwa Kur'ani, شفاء, dalao, ورحمة, na rehma, للمؤمنين, wandru ikao waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ebe nge, kedja lazimu ripve dingo Kur'ani inu, ngarilewao i makswada yahatru, ngaridjuwao ila muhimu uka Kur'ani yeleziwa wandru wairumiye. Ebe nge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjaaliya yarinike taufik, ridunge e darsa ya mze wahatru, rike djumwa ufanya izo ikao ndo yakafanya hunu duniani, rihundre ya ilmu yahahe bi idhnillah. Mwenyezi Mungu yarinike taufik, rishinde rambe e ikao ndo zirengwao, zikao ngazidjo ufaidisha wandru, ziwalele hunu duniani. Idhan, ngarendao randise wakati unu e tafsir yafanyiwa ni mze wahatru Mufti Sabiq. Ikao ntsongeza mbano ngo. Sha ndizo yatsozamba pvanu, na zandziha, ili wanadamu wadjuwe ye hazi pvandwa mwana, yafanywa ni mndru woyi, inu darsa ikao, haka udjuha randzi pvo tasi, yende kantsi o CNDRS, yeifanya, baada yapvo, randzi pvo tasi hata wa dhuhuri. Iwa Komori kwadjaka udjuwa. E darsa inu dje irengwa kiasi ya juzo 10. Zibaliwa zidja Farantsa, zidje zifanywa hazi, kazidja unda mndru azifanya hazi, tsende tsiziparisa, tsizifanya la djindo ilo, tsibaliwa tsire mze, mze hanambe ukaya, udjo djo udunge hazi iyo, uitimisi. Idhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurongozo harumwa Qur'an al-Karim, randzi aya ya mwando ya Surat al-Baqara, Alif Lam Mim, uhondra i aya ya 5. E mze haka djuma unika, ani, nuwani, ani, titre ya haina ndrongoo yasomesao. Basi ye titre ya leo, صفات المؤمنين وجزاء المتقين. Ndeze swifa zaho wandru warao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamini Mungu, ne zilipvwa zaho wandru ikao ngwarao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala handisa wonesa dalili yaho mpango wahahe, wa barnamaji yahe. Handise Kur'ani ha harfu ndraru. Alif Lam Mim. Mtrume swalawatullahi wasalamu alayhi ngurambio ukaya hindri: من قرأ حرفا من كتاب الله. Mndru yasoma harfu ndzima oharimwa omswahafu wa Mnyezi Mungu, فله حسنة, ngena daraja ndzima ya thawabu. والحسنة, sha ye daraja ndzima iyo, بعشر أمثالها, Mnyezi Mungu yahui multiplier kimanga par 10. Narambiwe mndru ikao ngondo afanya hazi hunu duniani, handzishwa salaire ya 1200 euros, hende handjeziwa, afanyiliwa fois 10. Badi kawe nde patron wewe, hau nde mwana haho. Ngapvo prime, ekimanga ndo anikiwao. Wakati prime zahe ze fête. Shila ukaya harfu ndzima ngondo yendjeziwa daraja 10. Ike alif lam mim, bora zamba hali yo ngasina thawabu 30. Ayo tsi nena mndru tsuka tsonkiwa izo. Bali Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uka ufaume wahe, woka uhisa. Apvenge, alif lam mim, ilo matoreo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka utorea wandru wa Makka. Uka kamna ushinda mfanya ndrongo hama nda izo. Hauka kabla ya Mtrume swalawatullahi wasalamu alayhi, kazidja paro fanyishiha. Apvenge wanazioni, kwayashinda watowa fasiri ya tsayila uka ikantsi daraja, uka nda inu basi. Wamba hauka isho ilapvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngulapvo. Narangale sisi, ka mndru ngwandzo mndru yaeleweza, no mndru lapva. Wallahi djabu. Ka ngwandzo wala yakubali. Eka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka ulapva ze harfu ndraru izo. Haina harfu yapvo ngiyo na daraja nkuu haku karina huijua. Na leo, harimwa ye dunia ngarelewa ukaya hindri, ngarelewa ukaya, haina mndru ngena code secret yahahe. Code secret yahe konti yahaho. Wo udjo utriya le dzina lahaho, ho mdji wahaho, hau ntsini rwatina. Karina udjua zilo pvo hari pvala. Sha ye code yahaho yo banque 535, pvala ye 5 ila ngavumbwao o mdji wahaho, ye 2 mfano ngevumbwao mbaba haho, mwana haho. Eka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alifu iyo ngena maana ikao karina ushinda ridjuwe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde udjuwa yeshe. Allahu a'lam. Ina mna wanazioni wawaswili, wamba, Allahu a'lam. Mnyezi Mungu nde udjuwa kabisa, ye maana he alifu ne lam ne mim. Ba hata nga wanazioni wamba ukaya, idjo mkini, ike Allahu, ye alifu yo Allah. Ngamumrongozoni yena mfahamu. E lam, la ilaha. Beki kadja kana hadjara yeze Allah kesa mndru mbe mwandoni. Kapvatsi mndru katsi ndami, e mim Muhammadun swalawatullahi wasalamu alayhi. Uka ngamdru mndru yadjo hanyu dju. Na mfahamu izo yadjo kodja mwambiyeni. Wanazioni wana we hali yo. Sha ye namna ilo yarengwa ujimlifu ndo ukaya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde udjuo ye maana ya yapvo. ثم وصف الله تعالى القرآن بأوصاف ثلاثة. Mnyezi Mungu haeleze Kur'ani inu, hainika swifa ndraru. Yaani, Allah subhanahu wa ta'ala a décrit le Coran et lui a donné trois critères, trois qualités. Al-awwal ya handani, أنه الكتاب الكامل. Isho nde shiyo sha kamili ha. في كل ما اشتمل عليه من معان ومقاصد وقصص وعبر وتشريعات غير قابلة للنقل. أنه الكتاب, isho nde shiyo sha mwando, sha kweli, الكامل sha kamiliha, le livre par excellence. في كل ما اشتمل عليه, haina ndrongoo zilo hari yawo, zo za kweli. من معان, uliho nde sens, ye maana hayo, ومقاصد, et le but, وقصص, et les récits racontés dans le Coran, rapportés dans le Coran, tout cela c'est une vérité émanant d'Allah subhanahu wa ta'ala. Atuka radhi ndo tamba kizungu apvi, hako wana, walo malahoni, walo na silvanu, ili wadjo ushinda wadunge izo. Donc, sifa handani, premier critère du Coran, c'est que le Coran est le livre par excellence. Tout livre écrit dans ce bas monde peut être critiquable. On peut critiquer tout livre. Sauf le Coran, on peut pas critiquer. Puisque le Coran a un sens complet. Katsina pvanu yatawa. وما ما فرطنا في الكتاب من شيء. Katsina pvanu ngare rantsi harimwa ye Qur'an. ثانيا, ya pvili, أنه لا شك في كونه. Ila Qur'ani ila ketsina mba shaka itsoko yontsi mpangi wahayo. حقا من عند الله. Ibe ilaho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uredjeliya. لمن أمعن النظر وأصغى بقلبه. Ha mndru ikao ngudunge mana, e roho yahe ngiyo pvala. Yaani, deuxième critère, أنه لا شك. Il y a aucun doute, في كونه حقا من عند الله, que le Coran est constitué auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, est envoyé aux gens, vers les gens, à l'entremise du prophète sallallahu alayhi wa sallam. الثالث, daraja raru, أنه مصدر الهداية. Yapvo yo nde base, yo ndo mnofu wa haina wokofu wontsi pia, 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 pia. وإرشاد المؤمنين, shidja shoko wandru wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, المتقين, wamrao, الذين يتقون عذاب الله, wariyawo ye adhabu ya Mwenyezi Mungu, بامتثال أوامره, ha ufanya zila Mwenyezi Mungu yawambia wafanye, واجتناب نواهيه, na urantsi zila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba wazirantsi. Ebe nge wowo, ngwaundro ifaida iyo. الثالث, ya raru, أنه مصدر الهداية. Le Coran est la base de toute belle orientation, de toute bonne orientation. Toute bonne orientation venant pour les croyants vient de sa base, tire sa base du Coran. Voilà, izo nde ze daraja ndraru za Qur'an. Ya handani, nde ukaya isho, sho excellence, l'excellent livre, le livre par excellence, et le livre sans doute est le livre qui est la base de l'orientation des humains. إذن، ثم أبان الله تبارك وتعالى صفات المتقين. Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngubenuwa ze swifa za wandru wamrao, الذين ينتفعون بالقرآن, ikao ngwadjo hundra ne maana he Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala essaie de décrire ici. Il décrit, il essaie pas, il décrit ici les qualités de ceux qui peuvent tirer profit du Coran. Wandru hindri? المتقين, ndo wandru ikao ngwamrao. هم الذين يؤمنون, ndo wandru ikao waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ويصدقون بالغيبات, ngwakubaliyo za bwandaya. C'est les gens qui croient en Allah subhanahu wa ta'ala et qui croient aussi au monde insondable. Sisi ngaridjuwa ukaya ngapvo harimwa dunia inu, mahala ikao nga wandru waenshiyo namna kadha, kadja paro ka iho. Kadja paro ka Australia, au hindri, au Marekani, tsoko yontsi sha ngarishuka ndrongo iho. Riamini uka ze ndrongo ngazienshiyo. Wandru walo Komori kwatsina ulasira. Ngwaamini namna rienshiyo uka ngarienshiyo ha namna kadha. Nge mana hindri ritso amini izo, ritso ziona zalawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si ngarizionao uka ngapvo wandru wafao, wendao zawo hena wakati. E mana ritso baki hindri. Donc, ceux qui croient en Allah subhanahu wa ta'ala et qui croient aussi au monde invisible. ومن البعث, pvamwedja no baathiwa, والحساب, rende rahisabiwa, ritsanganyiwa, hena mndru yanikiwa idaraja yahahe, yahukumiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwamba harimwa Qur'ani uka hindri: وقفوهم, namzie wanadamu wao, إنهم مسؤولون, hauka ngadjo djo wafanyishe mahakama. Mettez-les en garde à vue, ngadjo tiwa garde à vue, si sont pia. إنهم مسؤولون, hauka ngandjo rauzisiwa. Ngandjo ra comparer aux yeux mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aux assises d'Allah. Leo kamra rengwa ni police au tsi hindri ni, mtru wa garde à vue, ngotso ma avocat, mra, apvo ya affaire ndo aux assises, c'est grave dans ce bas monde. Hunu duniani. Hauka ma journaliste ukabala wamba watsu ze assises za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala, hena mayo. ثم يؤدون الصلاة. Wala ndika ngwa udjumo utekeleze swala. Wanu wandru ikao Qur'ani inu ngedjo wanufahisha. Idhan, ngamredjei mbapvi, hauka rende hakuu, Alif Lam, Mwenyezi Mungu ngulapvo heze harufu ndraru izo, ho utukufu wahazo, he daraja hazo, ila dimension ze harufu ndraru izo, ذلك الكتاب. Isho nde shiyo, لا ريب, kapvatsi mba harara, فيه, oharimwa isho. Na haina mndru yontsi pia udjo fanya shiyo. She mndru kutsudjambe uka tsi dja. Uka ushifanya wetshe. Ehe, hama nde darsa, mndru kutsudjamba, mesila iki djau, na djau. Sha, esho sha Mwenyezi Mungu, kapvana mndru ikao ye ushinda yashitie shaka. C'est un livre qui n'a pas le moindre doute en lui. Il est parfait pour diriger ceux qui craignent Allah subhanahu wa ta'ala. Yo nde maana ye aya iyo. ذلك الكتاب, isho nde shiyo, لا ريب فيه, kapvatsi harara oharimwa isho, kapvatsi hata mba khalati, hata foti, هدى للمتقين, ngasho okowao owarao Mnyezi Mungu. Apvaha Mnyezi Mungu ndo aronese, o wandru hindri wandru wamrao. الذين يؤمنون, wandru ikao ndo waaminio, بالغيب, ye zilio ho ghaibuni. Ceux qui croient en ce qui est dans l'invisible, dans le monde insondable. ويقيمون الصلاة, sha katsukutosha. Ça suffit pas mndru a croire. Quand même, mi croyant, je suis croyant modéré. Non, katsutosha, la. ويقيمون الصلاة. Baada yapvo waimisa ye swala. Ye verbe ani fi'lu qama ndo uhima. Ye swala ika ilala ngo ihimiso. Yauka mndru nguhimiso mwana, ngudjuso mna mwana mtiti, mndru mdjusa ndro. Benge kutsona mndru arambiwa djo msirini ha, fidjo na ili la, la, la. Mngu hamba ukaya, na mwendo ho msirini, mbaliye ema vazi mema ya hanyu. Ehe. Ebenge, ويقيمون الصلاة, wafanyo wamisao ze swala, ومما رزقناهم ينفقون. Baada yapvo ngwatowao, wesaidie mamaskini izo rawanika, rawaruzukiazo. Zila kuya zundra ha nvu. Ehe, hudja pvanu hundru, na nusu ya maesha. Sana usaidie mwananyaho wasa tsena. Ha? Tsi bahi apvaha inu ngarionao mushkili ulio, harumwa ye owade unu. Ngusona wandru wende wadjaza mashariyo hata idjo mkinisha wala kwana wahazi sugarini wafe. Zilo ni ono rojina. Ebe tsuka maslaha ingeri towa mbapvi. Ha? Ritowe kalima ndjema hata zontsi pia. Ebenge. ويقيمون الصلاة. Wandru waamini Mnyezi Mungu, wandru waka waamini Mungu, wadjuwa wakubali za ghaibuni. ويقيمون الصلاة, wamise swala, ومما رزقناهم, na nizo ikao riwanika, ينفقون, wo uzitowa nafaka. Wo uzitowa wanika mamaskini. Ceux qui croient en ce qui est dans l'invisible accomplissent la prière comme il faut et dépensent ce que nous leur avons attribué selon la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Voilà, wanu wandru ikao Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngwamka waamini. والذين يؤمنون, kaidjahisa yapvo, sha ngapvo qualité ya sa ngwamka. والذين يؤمنون, nano wandru ikao ngwaaminio, بما أنزل إليك, zila wapvesha bo mtrume. Et ceux qui croient à ce que nous t'avons envoyé, ya Muhammad. وما أنزل من قبلك, nana izo ikao zipvehwa kabla ya haho, eziyo zindrwa djina. Et qui ont été aussi envoyés avant toi aux autres prophètes. وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. O wandru wawo ngwawaaminio, ngwaona umakinifu wahe kiyama uka ngedjo hudja. Ngwarawe kiyama. Hoka makinifu ne kiyama ndo uka ngo yiro, ngo ndriho misirini, ngo ndriho fanyo zema, ngo ndriho ngorongoa ndjema. He. Ebenge Mngu ngwambo kaindi. Et au jour dernier, ces gens-là y croient vraiment. Croire au jour dernier, c'est préparer ce jour-là, que c'est une journée qui va nous arriver en plein fouet. Donc il faut qu'on la prépare. On la prépare, les habillements, l'habillement, on la prépare avec ce qu'on mange, tout ce qu'on regarde, tout ce qu'on pense. On doit préparer ce jour-là, puisque c'est une journée très, très, très difficile. Benge, أولئك على هدى من ربهم. أولئك هم المفلحون. Wawo ngwawo harimwa uongofu walawana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wo ndo wandru ikao wana lisaada hunu duniani na madunso ya kiyama. Ils sont dans la voie de leur Seigneur, et ces gens sont ceux qui réussissent dans ce bas monde et dans l'au-delà. Risa ritimizi kiasi ya, ngarando ratimizi sara ndzira ndise darsa, ngaridjo ukaza harimwa ze aya izo, razionesa pvanu, Alif Lam Mim, hata e aya, inu nde aya ya 5, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ngamdjo redjeza e tafsiri yafanywa ne mze pvanu ha Shingazidja, ili relewe pvatsina commentaire. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambe ukaya, Alif Lam Mim. Ngamlapvo heze harufu ndraru izo, heze daraja za heze harufu izo. ذلك الكتاب, isho nde shiyo, لا ريب, kapvatsi shaka, kapvatsi erreur, فيه, harimwa isho. هدى, wo wokofu, للمتقين, yaho wandru ikao ngwarao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. الذين يؤمنون, waikao ngwaaminio Mnyezi Mngu, بالغيب, pvatsina uka wamwono, pvatsina uka wawono ye kiyama sha ngwa ويقيمون الصلاة. Baada pvo wafanya swala namna ladhimu, ومما رزقناهم, na ni zile kauri waruzukia, ze nvu zahawo, ze mali riwanikao, ينفقون, watowa mba funvu, wanika wandru ikao ngwahudja utajifu. والذين يؤمنون, na wandru ikao ngwaaminio, بما أنزل إليك, izo wapveshwa bo Mtrume صلوات الله وسلامه عليه, وما أنزل من قبلك, na nizo ikao zipvehwa kabla yahaho, وبالآخرة, na ne kiyama, هم يوقنون, ngwaiaminio ha kweli, pveke Mngu ngwatimizi ngwambo ka wandru wao, e daraja hawo, أولئك على هدى, wao ndo wandru ikao ngwao harimwa uwokofu wa timu. Sha tsi ndo ulo na mali zindji hunu duniani, hau nde udjiso, hau nde ulo na wandru wendji, la. Ye mndru ya una lisanda hunu duniani, nde mndru ulo na ze daraja izo. Basi. Hunu ngari wazoka mndru ulo na daraja, nde mndru ulo na entreprise, ulo na mapesa, ulo na sheo, ulo. Sha, Mnyezi Mngu tsi nde hali iyo. E wakayiri, ula nda wao, أولئك على هدى. Wao ngwao harimwa uwokofu, من ربهم, walawa ne mfomi wao, وأولئك, na wao, هم المفلحون. Wandru ikao wana lisaada, wao ndo wadjo subuti rambe ukawa, ce sont les champions. Wao ne ma champions. Ma Ballon d'Or wahe dunia nda wao. Ngona hatru ndarengeze ma champion wahe foot wakaza muda waka. Ah, non, champion wahatru, mastar wahatru Mtrume صلوات الله وسلامه عليه. Maswahaba. No wandru ikao mawali, wadunga wandru wao, walo neze ndrongo zinu, ze swifa zinu. Ehe, ngamdjo redjeza e tafsiri wadjau ha kifarantsa ili wana washinde wadunge ndro ha umakinifu. ألف لام ميم. Le Coran est composé de ces trois lettres. Commence par ces trois lettres, et c'est un défi lancé aux Arabes à l'époque. Ils ne pourraient jamais, les Arabes avant le Coran n'ont jamais su composer un texte avec une telle beauté, une subtilité. ذلك الكتاب. Voici le livre par excellence. لا ريب فيه. Il n'a pas le moindre doute. Ce livre-là, هدى للمتقين. Puisqu'il n'a pas de doute, il est parfait pour diriger ceux qui craignent Allah سبحانه وتعالى. Maintenant, bon, pourquoi Allah سبحانه وتعالى, et craindre Allah, il faut aller chercher l'orientation dans ce livre. الذين يؤمنون بالغيب, ceux qui croient en ce qui est dans l'invisible, dans le monde insondable. ويقيمون الصلاة, qui accomplissent la prière. ومما رزقناهم ينفقون, et dépensent que nous leur avons attribué dans les sentiers d'Allah. والذين يؤمنون بما أنزل إليك, et ceux qui croient à ce que nous t'avons envoyé, ya Muhammad. وما أنزل من قبلك, et aux livres qui ont été envoyés avant toi. وبالآخرة هم يوقنون. Et au jour dernier, ces gens-là y croient vraiment. أولئك على هدى من ربهم. Ceux qui auront ces qualités-là, Allah leur donne un diplôme, il dit, ils sont dans la voie de leur Seigneur, Allah. وأولئك هم المفلحون. Et ces gens-là, ce sont eux qui ont réussi dans ce bas monde. Kwadja hundra maesha, ka wandru wana wendji, hau mali zindji, na mabaki mendji la, wa undra na lifsada, wandru ikao wadungu ye ndzia. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع. فضلا وجودا منا لك باكتساب منا. بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صل وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد الطش السحب. والحمد للإله في البدء والثناء. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا، ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كراما. وارزق لكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء العلماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وكرر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت الأكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى أصحاب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا ولا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Maudu tsena, inshallah, baada swala.